Fabrikkimut iseraangatta iserneri tamaviisa kamippaat peertarpagut maanga iliorarlugit, taava isersimmatik taakkua atiorartarpagut tamatigorluinnaq. Skuugut illoqarfimminngaanneersut maanga angallatigeqqusaanngillat. Tamassi tikilluaritsi. Aasaq Frederiup juuli 15-i ukiut 50-it maani sulisimaneranut annerusumik ilaqutai peqatigalugit maani nalliuttorsiutigilaarnikuuarput. 67-inik ukiulik Frederik Borup Royal Greenlandip Sisimiuni suliffissuani ukiut 50-it angullugit maannamut sulisuuvoq. Suliffiatalu qinnutigisimavaa saqqarmiulerneqassasoq, siornalu novembari aallartisimalaalereersoq kunngip Frederiup tunniussaanik sølvimik saqqarmiulerneqarpoq. Ukiut 50-it taamatut sulisimasuni annertuumik angusaqarneq nalinginnaasuunngilaq. Tamannalu aatsaat inunni perorsagaanikkut tunuliaqutserluarneqarsimasuni tamatuminngalu tigusilluarsimasunut anguneqarsinnaavoq. Paasivara maani suliffimmi immikkoortortani assigiinngitsuni naqqaniit aallartillutit sulisimasutit. Tassa sulinermi suna tamangajaaviat aqqusaarnikuuara, poortuutissaasiimiinnikuuvunga aamma kranersuarmi kranertuunikuuvunga ukiut arlallit aamma. Taavalu qamutini trussertuusarlungalu. Taava assartuineq pilerulermat aamma biilertuullunga aamma pinikuuvunga aamma ukiut arlaqalaartut massakkut. Qajaleriffip iluani sulisitsisuunut ilaavunga. Sorpassuit suliarisarpakka. Taava oqarsinnaavunga fabrikkip iluani suna suliassaq merserinngilara taamatut. Suleqatit ukiorpaalussuit aamma sulisimasut oqaloqatigineranni tamarmik pitsaasumik oqaluttuassaqarfigaatsit. Soorunalumi aamma uanga sulilerninniit ajoritsisimanngilara qanoq suliffimmut tunniusimatigalutit suleqataasutit akisussaaffimmik tigummiaqataallutit suli suliffiup inerisartuarnissaanut kajumissuseqarluarlutit suleqataasutit. Tamannalu aamma uanga ajoritsisimannginnakku nuannaarutigisaqaara qujamasuutigalugulu. Sulileqqaavikkama silamiittuuvunga, silami suliaqartarpunga saarullinnik immikkoortiterilluta sikulersorlugit. Tassani sulinerup sivitsoriartornerani misilippaanga maskiinanut saarullinnik tisassutinut, niaquiaatinut, saarullinnik niaquiaasarluta maskiinakkut misilittaalerlunga maskiinami tisallungalu. Taava sulinerup sivitsoriartornerani ilikkaakkiartuaarlugit takuleriallarikka formaannit arlalissuit saarulliit niaqukkut eqqakkat misissoraat. Sunaaffa tassa niaquiaanera pitsaalluinnarsimasoq uippitsi anginerpaaq piniarlugu, tassa misilittaanikkut nammineq pitsaassuseq isigalugit niaquiaallunga. Tassa aamma katersortarfimmi ukiortaarsiortarami sulisut ukiumut. Ukiortaarsiornermi atera taagamikku qaaqqusaallunga, sunaaffa niaquiaanermut uippitsinnannerpaasarsimasunga tupaallannalaarpoq aamma. Taava atortutigut allatigut aamma tassami suliaqartarnikkut peqqissaarlunga isigilluartarlugit qanoq uku ilioruni pitsaanerusoq. Qanimut suleqatit aamma siunersiulaarnikuuagut, ilaatigut imatut oqaasertaqarpoq: Frederik aalajaatsuni aalajaannersaavoq. Eqqissisimasuunera, qiimasuunera suleqatigiinnut tamanut nuannersumik sunniuttarpoq. Raajat nioqqutissiarinissaannut ilisimasalerujussuuvoq, ingerlaannarlu pissusissamisuunngitsoqaraangat malugisarlunigit. Fabrikkinut allanut naleqqiulluta ingerlalluaatitta annersaata ilagaat, tassalu Frederiktut ittumik suleqateqaratta. Taamatut angusaqarninnut una saqqarmioq aammalu assiliannguaq takussutissatut Kunngi Frederik sinnerlugu tunniukkusuppara. Pilluarit. Qujan. Ilaqutaasullu tamassi pilluaritsi. So. Aina. Assiliarta imatut isikkoqarpoq, ersinngiuasuttumik kunngip kormiut naqitsisaat naqitsiseqarpoq. So. Illillu qujanaq. So. Suliffigilerakkuli nuannarivara ullumimut tikillugu. Taavalu suliartornissamut piffissaq sioqqullugu takkuttuaannarpunga, kingusinaanngisaannarpunga. Peqqiikkaluarlungaluunniit ilaanni tassa suliffiit nuannarigakku takkuttuaannarpunga. Imatut oqarsinnaavunga seeqqulertikkama uninngaffigivakkit taakkua. Allanik uninngassuteqanngilanga imatut. Suliffimminut ataqqinninneq paarsilluarnerlu Frederiup pingaartittuaannarsimavai ukiorpassuarnilu fabrikki suliffigisimammagu fabrikkip pisortaata oqaaseqarnermini ilaatigut oqaatigisaatut suliffimmut ataqqinninneq paarsilluarnerlu aamma qanoq perorsarneqarsimanermut attuumassuteqarsinnaavoq. Tassani eqqarsaatigaakka ila tamatigut ullaat tamaasa takkuttarneq aammalu piumasaqarfigineqarnermi piumasanut tunngatillugu naammassinnissinnaaneq, tassa inuttut piumassuseqarneq tassani ila perorsagaanermiippoq aamma aammalu piffissamik eqquineq atuineq, tassa tamakkua tamarmik perorsarneqarnerminngaanniit aallaaveqartarput naammassinnissinnaassusermik tamakkununnga tunngatillugu. Nunatsinni aalisakkeriviit siullersaat 1927-mi Sisimiuni sananeqarpoq. Soorunamilu ukiut ingerlaneranni nutarteriffigineqartuarsimalluni. Frederiullu 1974-imiit malittarileramiuk aalisakkerivittut suliffiunikuuvoq. Allanngortiterisarnerit nutarterisarnerillu nalunngilluarpai. Tamakkulu ilaanni oqaluttuutilaartassavaatigut. Ulloq ataasiinnarluunniit immaqa amigarpoq oqaluttuassarpassuit, sorpassuit, eqqaasassat amerlaqaat. Taava sulileqqaavikkama uaniinnikuuvoq illorsuaq sikuliorfimmi taaguutilik, taava ataani saarullinnik errortuilluta sikulersorlugit. Taava una karsiisiviup alannguatungaa saarullipparparpassuarnik ulikkaartoq sikulersorlugit. Una illorsuaq poortuutissaasivik una qeqqa qulaalu poortuutissanik immersortarpoq. Taava kissarsuussuaqarfik taakaniilluni aamma ataani. Taava kanna sikuliorfiusoq massakkut inaa quersuaanikuuvoq. Kartonit tamakkua emballageni taagortarput. Takanunga iliorariartortarpugut tassa. Taava sannaq qerititsivissuaq qaamasusanna. Tassa aamma takanani aamma sulinikuuvunga ukiut qulingiluangajaat. Talittarfik una allisaruna una. Kraneqarnikuuvoq uani angallatit talittarami tamaanga killingani. Fabrikki ullumikkut Royal Greenlandip ingerlataraa Frederillu sulileqqaarami taamani fabrikki allallu KGH-mit ingerlanneqarput. Tassa suliffigileqqaarakku KGH-ugami. Taava niuertoq immaqa fabrikkiittuanut oqartarpoq. Umiarsualivimmukassaasi, quersuarmukassaasi soorlu. Inuussutissanik tikikkaangata quersuarmukartitaasarpugut iliorariartorluta. Umiarsuaq usilersulerpat palitsi tassami piiarlugit issorattaramik umiarsuarmiititaasarpugut tassami maaniiginnarneq ajorpugut KGH-ugamimi taamanikkut. Sikuliorfik uaniinnikuuvoq taava uuma tungaaninngaanniit uungalaangaatsiaq qilaaginnalimmik taasarpoq. Kingusiinnakkununa aamma taanna sanaaq. Taava atisaajartarfiit immaqa affangajaata missaanik silissusillit pukkitsuusannguit atisaajartarfiunikuupput tassani. Angutit atisaajartarfiat, arnat atisaajartarfiat taava laboratoria taava kangisinnerulaarluni errorsisarfik. Taava suli kangimukarlualaarluni kantina. Tassa fabrikki isua aanaagaluarpoq. Taava mannaana allilerinerup kingorna aatsaat suliarisaq. Tassa uanga 1976-imi juunip 26-ni eqqaamalluassangarakku sulileqqaarnikuuvunga. Taava aasamut ukiut 49-nngussavakka 76-imi suliartoqqaarama. Taamani oqarsinnaavunga ima takitigisunik nujaqarpunga. Nasaarakasimik nasaqarlunga nutsakka tunumut qilerlugit. Killatungajortoq annoramineq atorlugu. Kanani talittarfimmi assilisimavagut atia taalluinnassavara tassa Lars Thomassenilu suliartoqatigeqqaarnikuulluta assilisimagamisigit imaappugut uanga aana Lars. Frederik Boorupip ukiorpassuarni suleqatigisimavaa Paul Heilmann. Ilisarisimavara ullumi tikillugu tassa qanimut aamma suleqatigivara imaappoq markerivara Raileriffimmi. 2008-mili Sulisitsisunut ilannguppunga, tassa Sulisitsisuniippunga. Massakkut inuusukkut aamma tamakkua suleqatigalugit ingerlavugut takanani. Tassa oqaannarsinnaavoq Frederiklu utoqqasaartaavugut takanani Raileriffimmi ingerlatseqataalluta. Ukiorpassuarni sulereersimasut suliarineqartartunut ilisimasaqarluarmata taakku fabrikkimut pingaaruteqarluinnartut fabrikkip pisortaa oqarpoq. Assersuutigalugu maani assagiarsuleriffeqarpugut aammalu Raileriffeqarpugut. Raileriffiullu raajap tunisassiarinerani suaraarparparpassuit pisarineqarneraningaanniit piffissaq, kissassutsit allallu taavalu maskiinat nulartertuarneri taakkua eqqarsaatigalugit ukiorpassuit sulisimanermi ilisimalersimasat qanoq pitsaatigisumik ingerlanissamut aalajangiisuusorujussuusarput. Soorlu ulluni piffissami qaangiuttumi railerikkut ingerlanerlulaarsimavugut taava kisianni pitsaasumut uteqqinnialeratta ukua sulisutoqanngorsimasut ilisimasaat nalunngisaallu aallaavigalugit uteqqippugut taakkua tusaaniarlugit ila sunaana ajormat taamatut angusagut pitsaajunnaartut. Tassa annertoorujussuarmik tunniussaqartartoq. Raileriffimmut aamma peqqugaannga. Siullermik ukiut arfineq-pingasut Raileriffimmippunga. Taava Raileriffimmeeriarlunga aamma qerititsivissuaq kanna nutaaq atulermat aamma qerititsivissuarmiilertippaannga. Aamma takananiippunga aamma ukiut arfineq-pingasut qulingiluangajaat. Takananeeriarlunga aamma Raileriffimmi uteqqippunga. Raileriffimmiippunga tassa suli ulloq manna tikillugu. Raajaq raajaminiarannguugaluarpoq kisianni tunisassiarinerat taava ingerlaannaq sivisoorujussuuvoq. Taavalu tassani pitsaasumik angusaqassagaanni suaraarparparpassuit naammassineqaqqassapput assersuutigalugu pisarineqarfia sumiippa, pisarineqarneraninngaanniit qanoq nillataartinneqarpa, qanoq sivisutigisumik, taava tunisassiarineqarnissaanut qanoq piffissaq sivisutigiva, qanoq nillissutsit ippat, iganeqareeruni qanoq passunneqassava, qanoq nillusarneqassava, assigiinngitsut maskiinat erni imaluunniit sukkassusai allallu qanoq aaqqinneqassappat, qanoq qeritinneqassappat. Processi takisoorujussuuvoq. Processimi tassani soorlu assersuutigalugu nillissuseq imaluunniit piffissaq sivisussuseq arlaat nikiallappat taava tunisassiarinerani allanngorujussuartoqassaaq. Tamakkualu taamatut misilittagaqarluarnermi taavalu piffissami sivisuumi sulinermi aatsaat tamakkua ulluinnarsiutinngorsinnaapput qaratsamullu pulatillugit. Assagiarsuleriffittut ingerlalernikuugami. Fabrikkimi rajalerinerup saniatigut assagiarsulerisoqartarpoq aalisakkallu assigiinngitsut aamma suliarineqartarlutik suliarineqarnerinilu ilisimasat misilittakkallu inuusunnerusunut ingerlateqqittarnissaat pingaaruteqartoq Pouli isumaqarpoq sulisut utoqqaliarsaaleraangamik soraarninngortarmata. Tassa taanna ilumoorpoq soorlu oqarutta Frederiklu uaguinnaanngikkaluartoq aamma immikkoortortaqarfinni arlalinni sulisutoqqanik peqarpugut. Ilumut pingaaruteqarpoq taamatut inuusuttunik aamma saniatigut uaguinnaanngitsunik ila kivitsisoqartussaavoq. Ungasigunnaarpugut uagut taamatut ukiorpassuujunnaarput. Taamaammat pingaarutilerujussuuvoq inuusuttunik suleqateqalernissaq aamma taamaattoqarpoq. Nuanneqaaq taannartaa. Fabrikki sorpassuarnik atortulersugaagami aserfallatsaalisassaqartuaannarpoq. Tamakkuninngalu suliaqartartuupput saffiuut, innaallagisserisut sanasullu. Taakkulu fabrikkimi inissisimaffigisartagaat ukiut ingerlaneranni fabrikki allanngortiterneqartillugu nutarterneqartilluguluunniit nikeralaartuartarsimapput. Sapiorfiupinnikuuvoq tassa uanngaanniit uuma tungaanut. Taava matoqarluni uani, taava WC-qarfik, taava uani fabrikkip naalagaata allaffia, tassa allaanerunikoorujussuuvoq aamma siullermik tamanna. Taava nutarterinermi iigartaa tamaavia peerlugu sukaannanngorlugu suliareqqippaat qassit 90-imiuna pineq nutaanngorsaqqillugu. Massakkut poortuivik aaqanna. Piariivillugit poortuiviusartoq. Sapiorfiuvoq massakkut una ataa. Taava sanasoq qamani aamma sulliveqarpoq, tassami fabrikki asorpallatsaaliisoqarpoq massakkut sanasumik. Taava saffiuut, taava qulaani elektrikerit, taava saffiup ittui pikani allaffeqarput. Nutarteriuartaramik, nutarterinermi ikiuttarpunga. Fabrikki imaavillugu imaarlugu, nutarterlugu aamma pisaramikku natia aamma nutarternerani ikiutaanikuuvunga juullikkut nalaani. Juulliaqqami sulinngeriarluta juullip aappaaninngaanniit suleqqilerluta. Suna tamaaviat peertaramikku maskiinat ruujurit atortut tamaasa piiarlugit. Nutarteqqittaramikku sumungaatsiaq. Malinnaaniarnarporluunniit ila nutarterineq taanna ingerlaavartuarpoq aamma maani. Qerititsiviulluni taqqanni iluat tamarmi aamma allanngornikuuvoq. Taamaammat suliffik taanna sivisuumik najorneranut pissutaavoq aamma nutarterineq taavalu taamatut atugassaqartitsineq aamma maani malinnaaqataammat taamaammat qatsutassaanngilaq taama oqaannaraanni. Manna tamarmi ammaannartuunikuuvoq, ilaanni qaammatit pingasut nutarterinermi atortarput. Fabrikki iigaa ammarlugu sukaannanngorlugu tassami isatiiviusariarlugu isat sanaqqillugu pisarpaat. Taama oqartarnerisuut fabrikkini nipputtartui sumiittut nalunngilakka. Maskiinaqarfik aana. Nutarterisarnernut pissutaanerpaasarput maskiinat assigisaallu nutaaliaanerusut takkuttarmata. Tassami taama oqarsinnaavoq maskiinaannaaviit atorlugit massakkut sulineruvoq. Kivittaarinerit atorunnaarnikuupput. Siullermik assaannarmik suna tamarmi. Nukippassuit atortarnikuupput. Massakkut oqilinikooqaaq sulineq. Iluarput aappaatigut tassami siullermik nukersornerujussuaq oqiliartuaaq, oqiliartuaaq malunnarpoq assut. Tassa ilumoorpoq, manna aalisakkeriviinnartoq uanga takorloorneq ajorpara. Taamaammat ullormiit ullormut nutaarsiassaqartuaannangajavippoq ila nioqqutissiorneq atortulersornerlu tassa taanna nutartertuartarpoq taavalu arlaannik pisoqartuaannarpoq taamaammat taanna kajuminnaqutit ilagivaat. Taava kilisaatit pisai tamaana eqqussuunneqartarput. Tassa nillataartitsivimmi tungaanut isaariaq. Tassa tamanna nillataartitsivimmi taasarpoq. Taava nillataartitsivit assigiinngitsut pingasuupput assagiarsunnut. Taava raajanut taava suli anginersuaq qamunga allat. Tassa kilisaatit arlallit tikeraartaramik. Maannakkut una assagiarsuleriffiusarpoq assagiarsunnik toqoraavik. Uumasut suliarineqartuaannarput aatsaat maskiinamik avillugit sequmittarpaat tassami. Taava tassa taama taasarpaat toqoraavik. Aamma massakkut assagiarsuit immikkoortitertarput grammi najoqqutaralugit maskiinat namminneq immikkoortiterissavai taava arnat taamaallaat karsinut poortorunikkit qeriteriarlugit poortooqqiinnartarpaat. Fabrikkimi suliarineqartut peqqissaarutassaagamik suliffeqarfik sulisuminut piumasaqaateqarpoq. Minnerunngitsumilli fabrikkip pisisartui aamma piumasaqaateqartarput. Qangaanerusoq ullumikkullu piumasaqaataasartut sulisutoqqat nalunngilluarpaat. Tassa taamanikkut piumasaqaatit suliffiup iluani piumasaqaatit allarujorujorujussuupput, massakkullu aamma allarujorujussuullutik sakkortunerujussuupput piumasaqaatit. Imaappoq pisisartut piumasaqaataat naanngitsut aamma suliffiup piumasaqaatai allaanerujussuupput. Soorunami taamanikkut aamma pisisartugut tikeraartarput alakkarteralutik, kisianni massakkut suli amerlanerit aamma tikittartut taavalu piumasaqaataat aamma allanngornikuugamik taamaammat sakkortunerujussuupput massakkut taama oqaannarani. Qannaana aalaqimmata qaangiinnariga tassa piareersaasarfik massakkut raajanik tankersuarmik immiuttarput suliassat. Taava tankip iluani muunertarput. Taava aqaguani suliarisarpagut. Sikulersugaanerusut taava aatsitat ullut marluk pajaat tankini uninngasarput. Ullut toniinnaagaangat piuminaattaramik tassami. Aamma angissutsit apeqqutaasarami anginerugaangamik toniinnaq ajorneq ajorpoq. Mikivallaaraangamik piuminaattaramik. Qamaniippoq igarsuaqarfik, aalartorujussuusarami ingerlatilluta takujuminaappoq qanoq isikkoqartoq tassami aalaqarnermik. Fabrikkip ilaminiinnannguа Frederik Boorupip oqaluttuaraa malunnaqaarlu illorsuaq allanngorartuarsimasoq nutartilaartuartorlu ilisimasaqarfigilluaraa suliffigalugulu nuannarilluinnaraa. 67-ileeraluarpunga kisianni suliffiga nuannarigakku asoortinneqanngikkuma suliffigerusuppara nuannarigakku suli. Allatut eqqarsaateqanngikkallarpunga peqqikkuma suligallarusukkaluarpunga suli. Sulisut ukiorpassuarni sulisimasut soorlu qasukkariartorlutik immaqalu tunniussassaat killeqaleriartorlutik pisarput. Kisianni Frederiup taanna ilisarnaatiginngilaa ulluinnarni soorlu anguniagassanik tunineqaraangami taava sukataarluni angunninniartarpoq. Aammalu soorlu suliartortarneri, takkuttarneri, suliffiup anguniagaqarneranut tunngatillugu pisussaaffiit anguniarnerani allannguuteqarneq ajorpoq, uanga taanna maluginiartarpara Frederimut tunngatillugu. Tassa qasukkajuitsuuvoq, imatut inuk nipituuliortuunngilaq, horaartortuunngilaq, kisianni arlaatigut piumaffigineqarnermini imaluunniit piumaffigineqanngikkaluarluni angusaqarusussusia allanngujuitsuuvoq. Nuannequtaa suliffiup iluani oqaannarani suleqatit tamaasa aqutseqatigiinnaanngitsut aamma sulisut tamarmik imminnut ammaqatigiillutik taamatut pigunik tassa suliffik ingerlalluassaaq. Taamaammat ukiorpassuit aamma najorneranut pissutaavoq tamakkua ammaqatigiilluni suleqatigiikkaanni tassa qanorsuaq suliffik nuannaralugu najorneqarsinnaavoq. Sulisunut aamma inuusunnerusunut taanna oqaatigisinnaavara ila maligassaavoq taamatut, imaanngilaq tassa ukiut 50 sulisimasoq tassa. Kisianni naamik ila arlaanni pikkorilluinnartunngussagaanni ilaatigut pisariaqartarpoq piffissaq sivisooq pisoq ataaseq malittaralugu ingerlassalluni. Taannalu aamma suliffimmut anguniagaqartuusumut sunniuteqartorujussuusinnaavoq, ila aalajaatsumik piffissarlu immaqa sivisooq sulisinnaaneq imaanngitsoq. Aappaagu allamik suliffissarsiorlunga aappaagu allamik. Ila ilaatigut suliffeqarfiup anguniagaqartup anguniagaanut tamakkua innarliisinnaasarput ila suliffimmik taarserappallaarneq. Fabrikki inuppassuit suliffigisarsimavaat sivisunerusumik sivikinnerusumilluunniit ukiullu 50-it maannamut sinneqartut ingerlareerneranni Frederik Boorupip suleqatigisarsimasai ikinngillat. Ulloq manna tikillugu inuit ilassigaangaminnga suli takananiippit tassa kinaavimmi tassa amerlanermimmi. Soorunami ilisarisarpakka ila kisianni ilai inuit amerlanermik taamatut ilisariuminaattarput. Illuat.